Molweni, Lochani, Sanbonani, Sanbingelela, Yenda, Nina Noke, niyamenywa kazi SABC hlanganyela nemhatsho yoke yamalimi wesintu sichinge Northwest nge-28 saka June. Siyakhala more sasithe Super Bowl Sabe silapho chinga lapho uhlanganyele nathi abavuma ngifuna uyiphatha yabo Dr. Nothembi Mkhebane, Casper Nyovest, Mtate Stana, King Monada hlangana nabanye Sjava. Amathikithi athoma nge-350 rands. Yakhala Musan City imirhatsho ye-SABC erhatsha ngamalimi wesintu nendabuko ayukuhlangana ukukhakhazisa nokuphakamisa ubuhle obuvangileko bamasiko wethu njengamaSewula Afrika. Ikwekwezi FM nayo ikhona ukuyokuveza ubuhle besiNdebele.